Sanibonani molweni ndiyanamkela ezaseTV-ni ngesixhosa. Umseleku noMangwabe nabantwana babo abayi-2 uMawande noZenande bazikhuphile bayotya ilunch out. Bathe ke ngokubatyayo ke umseleku wancoma ukutya okumnandi. Uthi ke futhi ihleli mnandi ke lento bayityayo. uMangwabe uthe ke uqhela utya nobani. Umhlekile ke umseleku ngelithi uMangwabe unesikhwele ngento ezancinza zakhe ngathi akatshatelanga esithenjini kanti lanto into engathi shu. And naye kaloku wayesisu sancinza. Makungabi ngathi intsha lento. uMangwabe uthe umthombeni ungumuntu okuthandayo ke utya ngaphandle kodwa inqabile pha kubo lonto ngoku. Uyenza inoba uyenza nezancinza ngoba uthi nabo ngoba besajola babeyenza kakhulu. Umseleku ke umncome nangendlela anxibe ngayo ke uMangwabe ethi unxibe kakuhle uyawabulela ke uMangwabe. Uthe ke uMangwabe umseleku ukuthanda kakubi xa ngaba unxibe into eyogquma impundu imenza azive ehloniphekile. Umseleku uthi ke xa inxibe kakuhle umuntu yena uyamncoma. Ethi ingxaki yabo aba baske bafuna uhambe bedunusa. uMangwabe uthe ke umnqa ngulowo ba xa ehamba nabanye pha esitratweni basuke beveze imiphambili akanangxaki nalonto. Umntwana wabo ke omncinci uZenande bathi uzelwe ingqondo ingeka develop kakuhle so bebemhambisa kogqirha esenziwa neprocedures ezithile. Bathi ke elunye ke uhlinzo azange luhambe kakuhle. Basafuneka futhi bembuyisele kuyokwenziwa esinye iscan. Olu lungazange luhambe kakuhle lalude lafuneka luphindiwe. Kodwa ke bayamncoma ukuba ngoku uyakwazi nokuthetha ngoba wayekade engathethi. Umseleku uthi ugelo uyamthanda kakhulu ukodlula nje abanye ngoba akafani nabo. Ungumntana wokuqala kuye ozalwe enjena. Uthi uhluke kakhulu nento zakhe nje ezifana zodwa kunabanye abantwana. Bathi ke ufunda kwi-special school. Uthethile ke nyani ke ugirl samva ethi ucela uyodlala. Guys, uMangwabe nokuba simbona enesikhwele ehlele ngathi nje ungumuntu onengxaki. Guys, kunzima ukukhulisa umntana one-special needs. It's a journey. Eqale kulimaze apha emphefumulweni. Uba nemibuzo emininzi uba why you? But ke mina ke ndikholelwa kulanto yoba uThixo usube ekhethe wena uba ibe nguwe ofanele ukumkhulisa lo mntwana. Sisipho nje esihle. Imagine ukukhulisa umntana ongakwazi ukuthetha. Awuzothi xa efuna into akutsale ube ungamazi noba ufunani. Kufuneka nawe uke uyofundiswa ukuthetha naye ngezandla. Kulonto iwari yakho ukuba xa ungekho ecawa kwakhe ngenye imini kubani oyomoya njengawe. Iphinde ube nexhala loba xa ebethiwe o enziwe into ebuhlungu kuye uzoripota kanjani yena lo muntu. And abanye abatyi yonke nento esiyityayo. Omnye uba ne-special food nje. Not wonke umuntu kuya ku-afford ukutya. Fumanisa uba xa upheka imbiza ezimbini. Abantu bonke phinde ube khona le yakhe. So akukho lula. Umseleku umncomile ke uMangwabe ngokuba ngumama kwintombi yakhe ethi uyayibonga naleyo into ngoba umkhulisele umntana obizwa ngaye ebe ungumntana ospecial onjeyana. Abantu ke ku-TikTok bathi umseleku uthwele ngalomntana. Hey guys, ezinye izinto ezithethwa ngabantu. Yazi lento ingamlimaza uMangwabe. Mhlambi ke yona nto emenza abe ngulomuntu anguye namhlanje simbone ngathi uhleli nje untshingi okanye unjani. Maybe izinto ezithethwayo ngomntana wakhe. Abanye bathi une-Down syndrome. I-Down syndrome guys abantu funeka bake bayofuna uGoogle bake bajonge umntana one-Down syndrome ba uyafana nalala mntana. And ke guys khange basixelele i-diagnosis yomntana. Bathe nje wohlukile akafani nabanye abantwana. Seyakwazi ke ngoku nokuthetha. So i-improvement ikhona. Ndinethemba ke lokuba abantu ngoku bayayiqonda lento yayenza uMangwabe alwe into yokuba utata uKhumalo wathuma umntanakhe wama ovula igate waphinda wathi mabohlisane bafunqulane.
Abanye abantwana abazalwe benengxaki bafuna umuntu omdala uhlale umbambe apha esandleni kuwe noba uyaphi. Kuweske xa indawo inento enemoto phakathi eza kungena noba ingena eyadini kwakho funeka uhlale umgadile nje uba uphi, because abanye bayayileqa imoto akazibongozi boba izomtshayisa okanye thini, and akekho umuntu understanda umntana njengomzali. Kodwa ke ndinayo into ethi utata uKhumalo lo inoba zange bamxelele ngengxaki yomntwana, noba wayeyazi uba umntana une-challenges, ngoba abantu abaninzi baye bathi umntana wakho udilayile, kanti umntana une-challenge, mhlawumbi udaliwe uzalwe enjalo. Enye ke mhlawumbi suba iyi-challenge ezodlula. Ndisho ke uba wonke umzali onomntana one-challenges ingathi xa enoba namandla angazihambisela esikolweni okanye amqashele imoto ezohoya yena kuphela. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.